Dhâddhi, ca'èpon Nabi Muhammad, "Aulim walau bisyatin." Abâdâ'âghin acara, walau bisyatin. Sekalipun coma nyambelli embi', jhâ' sè kèng kanto. Abâdâ'âghi acara makè la karo tahu, mungkin sanèka la. Dhâri hadis ka'dinto, para rabu, akhèrra dianjurkan dan disunnahkan mengadakan walimah, nga' mangkèn, walimatul arus. Abâdâ'âghi acara resepsi, nèka lakar èlakè' nèng nga' mangkèn sè èkalako Pa' Soeharto nèka. Dhâddhi lakar sè cocok bân syariat, sesuai kalabân pakonna Kanjeng Nabi, è romana mantan lakè' nèka èbâdâ'âghi acara nga' mangkèn. Lha sè biyasa mon è Bhângkalan, nèka èkon binè' sè bâdâ acara, lakè' tadâ' acara. Dhâddhi nga' mangkèn nèka, abo, nèka bânnya' biaya nèka, tèro petthok nèka bi' bârâmpa. Apa tanggi? Yâ, jhâ' rèngan mon mantan nèka molja, Ka'. Molja mantan nèka. Molja. Nèka sè palèng molja mangkèn nèka. Mon karo Kholil Yasin nèka bhâkal la. Sè èkoto' nèka sè è budi ghulâ nèka. Nèka bânnè onto' ghulâ nèka, onto' nèka. Anèka nè. Kan ghulâ ta' èbâghi toju' bhâghellâ' ghânèka. Marè toju'. Èngghi. Dung-tèdungan. Apa dung-tèdungan? Marè matèdung. Oh, bhunten. Ollè bârâmpa arè sè akad? Ollè pa' arè. Berarti Rebbhu. Berarti, hah? Mè' ngartè kèng. Lo' ngartè. Mè' aghellâ'. Oh, lucu. Rèken nyagu Teletubbies kok, kèng, yâ. Mon bâdâ orèng apasa, pasana ta' bhâtal, ghulâ ta' kasambu', jhâ' nèng saarè, pola lapar kènèng ghibâ tèdung, arjhâng kènèng ghibâ ghellem jeddhing. Kèng mon bâdâ orèng akabin, pas sampè' 30 taon ta' atellak, sampè' 40 taon ta' atellak, nèka hebat ongghu para rabu. Jhâ' ma' bisa apolong 30 taon, bâdâ tokarra, bâdâ cermeddhâ, bâdâ peggella, bâdâ seddhina bisa ta' bhâtal parkabinan. Nèka berarti orèng lakè' hebat. Èdu'aaghina Ustadz Abdurrahman, mandhâr parkabinan mandhâr lo' tal-bhâtalla. Amin. Mandhâr lo' alak-tellaghâ. Amin. Sè lakè' santrè, sè binè' santrè, kor sè lakè' ngastètè, sè binè' tè-ngatè, insyaallah èpastè dhâddhi judhu sampè' matè. Amin, tè. سيدنا محمد المصطفى وعلى آله وأصحابه من أهل التقى والوفا. قال الله تعالى في كتابه الكريم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون. صدق الله العظيم. Ulama'una al-a'izza, para ghuru, para kiyaè sè hadir, utamaèpon ajunan sè molja Kiai Zuhriono, ajunan Kiai Ahmad Hanif, ajunan Kiai Humaidi, ajunan Kiai Naim, ajunan Kiai Mustafa, bân sadhâjâ para kiyaè nyo'on sapora manabi bâdâ asma sè ta' èsebbhut karna dân ghulâ ta' onèng asmaèpon. Namon, meskipun bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut sacara rinci, sedikit pun ta' ngorangè ta'zim bân hormat dâ' sadhâjâ sè ampon alèngghi. Allahu a'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Tokoh masyarakat, utamaèpon pemangku dhisa, Dhisa Karangmalang, beserta seluruh aparatur dhisaèpon, jhughân secara istimewa Sohibul Manzil wa Sohibud Dakwah, Bapak Suharto sareng Ibu Saniah, juga keluarga besan Bapak Buhar sareng Ibu Newati. Kedua mempelai yang tentunya sangat berbahagia Al Ustadz Abdurrahman dengan raji tercintaèpon Ustazah Silvana Firdaus, bân sadhâjâ para rabu hadirin hadirat muslimin dan ibu-ibu muslimat, dâ' sadhâjâ ajunan bhâdhân kaulâ molja'aghi. Alhamdulillah, kaulâ bân ajunan sareng Allah è kasempatan mangkèn èkasokanè apolong, apangghi, alèngghi, asareng dâlem kabâdâ'ân sehat. Torè padâ anyo'on ka Allah, kaulâ bân ajunan samoghâ'â terros èparèngè kasehadhân. Sehat zahir, sehat batin. Lanjhâng omor sè barokah. Èparèngè na' poto solihin solihat. Bân kaulâ bân ajunan bânnè coma akompol apolong è Kalianget, tapè sampè' akhèrat pagghun apolong. Sadhâjâ sè hadir mandhâr maso' sowarghâ. Shalawat bân salam ngèrèng atorraghi dâ' ajunan Ghustè Kanjeng Nabi. Kalabân shalawat bân salam ka'dinto, mandhâr dhâddhi lan-jhâlân kaulâ bân ajunan èbhâkta bi' Nabi Muhammad kalabân syafa'addhâ. Kalabân syafa'at ka'dinto kaulâ bân ajunan mandhâr ta' nyeddhinga dâ' ka naraka. Amin. Para rabu, è kampèyan kantor mana dhibi', ghi? Manabi è Bhângkalan, parkabinan nèka biyasana sè abâdâ'aghi acara bânnè è compo'na mantan lakè', tapè è compo'na mantan binè'. È Bhângkalan, ta' onèng kanto. Padâ, ghi. Dhâddhi, biyasana mon è compo'na mantan lakè', nèka ta' abâdâ'aghi acara, sè bâdâ acara nèka è compo'na mantan binè'. Nèka tradisi è Bhângkalan. Ternyata dân kaulâ mangghi neng sala sèttong hadis para rabu, justru sè cocok kalabân hadis bân kalabân tuntunan Rasulullah sè èkalako Pa' Suharto mangkèn nèka. Dhâddhi, è compo'na mantan lakè' sè abâdâ'aghi acara nèka sè cocok kalabân syariat. Mè' saka'dinto. Dhimèn bâdâ sahabat, sahabat nèka semmo soghi. Mon tempona anganga jhâ' bhuto. Sampè' kiamat cekka' anganga tok, jhâ'. Polè, polè. Ah, pon. Wih, la molè la. Mon tempona akadhâ, mon tempona. Kan sampè' kiamat cekka' anganga tok, dhâggi' pè kabâlâ colo'na Holil lèbâr. Nèka, ghulâ makè akandhâ'ân apa mon nèka ta' kèra pèkkèr. Nèka palèng sè pèkkèr bilâ sè maulidhâ. Nèka palèng kèng polana rowa kalowar, jhâ' neng-enneng è dâlem nèka. Nèka makè la pangajiân makè akandhâ, ta' penting nèka. Mon laènna ghu bâdâ kèrèna. Tangghi. Èngghi yâ, ko'. Entok-tok kè bi' ko' marè nèka. Justru sè cocok sè èkalako mangkèn Pa' Suharto sareng Ibu Saniyah nèka. Dhimèn bâdâ sahabat, nèka sahabat nèka semmo soghi, asmana Abdurrahman bin Auf. Sèttong bâkto Abdurrahman bin Auf nèka ajhâlân, è tengnga parjhâlânan tapangghi bân Ghustè Kanjeng Nabi. Pas è salèrana Abdurrahman bin Auf nèka jhâ' sakènga mangkèn bâdâ lampatta beddhâ', jhâ' rèngan lakè' bâdâ lampatta beddhâ', Ka'. Kan aneh nèka. Abeddhâ'ân. Apa èngghi, ko'? Lakè' bâdâ lampatta beddhâ'. Dhâddhi bi' Nabi Muhammad ètengalè ma' bâdâ lampatta beddhâ' jhâ' rèngan lakè'. Jhâ' sakènga mangkèn lampatta beddhâ'na otabâ lipstikna. Sanèka mungkin jhâ' sakènga mangkèn. Ètengalè bi' Nabi Muhammad. Akhèrra sahabat Abdurrahman bin Auf nèka pas adhâbu, "Ya Rasulullah, tazawwajtu imra'atan ala wazni nawatin minadz dzahab." Dân ghulâ sè bâdâ lampatta beddhâ' nè aslina ghulâ kèng marè abinè. Dhâddhi ngara beddhâ' nèka dhing nè'-binè' ngallè sanèka la carèta, mungkin sanèka. Ghulâ marè abinè, ghulâ abinè ngabin sèttong orèng binè' ngangghuy mas kabin emmas, sè emmas nèka berrâ'eng otabâ rajâna padâ bân bighina korma, ala wazni nawatin minadz dzahab. Dhâddhi ghulâ marè abinè. Dhâddhi beddhâ' nèka ana' kèng nè'-binè' ngallè, sanèka maksodda. Nabi Muhammad adhâbu sanèka, "Ya Abdurrahman, aulim walau bisyatin." Jhâ' pas ro-morowa abinè dâ' iyâ, aulim, abâdâ'aghi walimah, abâdâ'aghi pesta kakè, abâdâ'aghi acara, rajâ'aghi, walau bisyatin, sekalipun coma nyambelli embi'. Anapa ma' coma nyambelli embi'? Karna è Arab nèka kan jhuko' nèka kan tello'. Ibil, baqar, ghanam. Èngghi. Nèka dâlem bhâsa kètab èsebbhut kalabân ni'am. Ni'am nèka ca'na rèng Jhâbâ rojo koyo. Tello' nèka èssèna. Embi', sapè, onta. Onta palèng rajâ, sapè nèka seddheng, sè palèng mabâ jhuko' rèng Arab nèka embi'. Nèka jhuko' sè palèng mabâ tingkatan. Jhâ' sakènga èkalèyanget tahu pola ghi. Kanto bâdâ jhuko' tahu. Èngghi, ghulâ ghetton kèya, ma' tahu bisa dhâddhi jhuko', jhâ' ghulâ mancèng ta' toman ollèyan jhuko' tahu nè. Ya padâ, Pak. Rèng Karang Malang. Dhâddhi ca'èpon Nabi Muhammad, "Aulim walau bisyatin." Abâdâ'âghin acara, walau bisyatin, sekalipun coma nyambelli embi', jhâ' sakèng kanto. Abâdâ'âghi acara makè la karo tahu, mungkin sanèka la. Dari hadis ka'dinto, para rabu, akhirnya dianjurkan dan disunnahkan mengadakan walimah, nga' mangkèn, walimatul arus. Abâdâ'âghi acara resepsi, nèka lakar èlakè' nèng nga' mangkèn sè èkalako Pak Soeharto nèka. Dhâddhi lakar sè cocok bân syariat, sesuai kalabân pakonna Kanjeng Nabi, è romana mantan lakè' nèka èbâdâ'âghi acara nga' mangkèn. Lha sè biyasa mon è Bhângkalan, nèka èkon binè' sè bâdâ acara, lakè' tadâ' acara. Dhâddhi nga' mangkèn nèka, abo, nèka bânnya' biaya nèka, tèro petthok nèka bi' bârâmpa. Apa tanggi? Yâ, jhâ' rèngan mon mantan nèka molja, Ka'. Molja mantan nèka. Molja. Nèka sè palèng molja mangkèn nèka. Mon karo Kholil Yasin nèka bhâkal la. Sè èkoto' nèka sè è budi ghulâ nèka. Nèka bânnè onto' ghulâ nèka, onto' nèka. Anèka nè. Kan ghulâ ta' èbâghi toju' bhâghellâ' ghânèka. Marè toju'. Èngghi. Dung-tèdungan. Apa dung-tèdungan? Marè matèdung. Oh, bhunten. Ollè bârâmpa arè sè akad? Ollè pa' arè. Berarti Rebbhu. Berarti, hah? Ya, mè' ngartè kèng. Lo' ngartè. Mè' aghellâ'. Oh, lucu. Rèken nyagu Teletubbies kok juga gitu ya. Nèka makè la pas acara madâ' remma ghulâ. Nèka sè pèkkèr bilâ sè mau dibuat, èngghi, Cong? Abâ' èngghi, kok. Pamolè kadâ', Ka', molè kadâ', kok. Cermet kolana rè. Aku la mèghâ pidato ta' krèna-krèna, palèng terus mari. Èngghi, kok. Sajân kan pia pènten perasaan kangko ini. Pramèla ka'dinto. Karna mangkèn sè èkalako Pak Soeharto nèka ampon atoro' ponapa sè èpakon Nabi Muhammad. Sè partama, èdu'aaghina. Sadhâjâ dhunnya bân biaya sè èpakalowar mandhâr bi' Allah èghântè'ana. Bânnya' biaya sè èpakalowar mangkèn, bânnya'. Mandhâr bi' Allah èghântè'ana kabbhi. Amin. Sè nomer duwâ', nèka nè, Ustadz Abdurrahman, èdu'aaghina. Mandhâr sareng Allah èpadhâddhiyâ orèng lakè' sè lakè' ongghuwân. Apa èngghi ta' bhijhâng? Rajulun mudzakkarun, lakè' sè mampu mimpin rajina dâ' ka lan-jhâlân Allah. Amin. Bân samoghâ Ustadz Abdurrahman nèka dhâddhi jhudhuwân dhunnya akhèrat. Bânnè coma apolong è Karang Malang, tapè sampè' dâ' ka sowarghâ pagghun dhâddhi lakè binè. Amin. Mandhâr ta' abinèya polè. Iyâ, dâ' iyâ, dhuli amin. Ma' bhunten sampèyan. Oh iyâ, bhunten ta' abinè polè. Èto ghi mandhâr ta' abinè polè, bhunten nèko berarti abinèya polè, rèn thok-thok sakalè bi' ko' marèna. Du'aaghina mandhâr ta' abinèya polè. Amin, ko'. Ta' bettah kèkèdhi bi' ko' marèna. Èkèkèdhina marèna mon ta' bettah, ko'. Kèkè akopèngnga marèna. Bân samoghâ'â dhuli ngaghungè katoronan. Amin. Para rabu. Akabin nèka hokom asalla mobâ. Rèng lakè' abinè, rèng binè' alakè. Nèka hokom asalnya mobâ. Ollè. Coma ollè hokomma, ya ta' sonnat, ya ta' wajib, ya ta' haram, ya ta' makro. Hokom asalnya mobâ. Cuman mon bâdâ orèng lakè' andi' hajhât untuk akaluwarga, ampon terro akaluwarga'a, pas andi' obângnga mas kabin bân bisa anafakoè saarè samalem, maka nèka dhâddhi sonnat pon. Sè dâ'-adâ'eng nèka hokomma mobâ, aobâ dhâddhi sonnat. Hokom asal mobâ. Artèna mon bâdâ rèng lakè' ta' ellem abinè, ta' napa, kan bâdâ biyasana ta' ghi rèng lakè' ta' ellem abinè kan ghi? Ta' napa, secara hokom ta' napa. Dhâddhi rèng lakè' umpama ta' ghellem abinè nèka ta' napa. Kèng karo mon ka ghulâ bâghetton sanèka lho. Mè' bisa jhâ' rèng ta' andi' binè soro abinè ta' ghellem. Jhâ' ghulâ sè andi' binè. Sensor ta' nèng jhâ-kanjhâ. Nè'-binè' noro' bâdâ è dâlem. Bânnè tako', na' kobâtèr ko'. Bahaya, ka ghulâ, ma' tako' kè, dâ' iyâ ka ghulâ. Engko' bânnè kèng tako', na' bânnè, kèng kobâtèr ko'. Ngoca' sakalèyan aghi' terekem bi' ko' marèna. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi hokomma mobâ. Akabin rèng lakè' nèka abinè èngghi, ta' abinè èngghi. Kèng mon la hajhât untuk abinè, pas andi' obângnga nafako saarè samalem, bân andi' obâng untuk mahar, nèka dhâddhi sonnat pon. Maka meningkat dari hukum sunnah menjadi wajib. Mon bâdâ orèng lakè' ta' abinè, kapan ta' abinè pahalako maksiat bân rèng binè' laèn, ta' andi' binè. Abâ'na ta' abinè, sementara mon èrot-torot pas alako maksiat, pas bisa neng-enneng wâ'-duwâ'ân, bisa ghu'-tegghu'ân, maka ka'dinto para rabu dâri hokom sonnat aobâ dâ' ka wajib. Maka mon ca'na ghulâ mangkèn, nèka la wajib kabbhi orèng nèka untuk abinè. Mangkana dhuliyân, lè'-alè' tokang hadra jâ. Darul Muttaqin jâ pahaho-haho malolo. Dhuli sè abinè, jâ' mangkèn na'-kana' santrè mon soro abinè, ghi' ta' siap. Kaulâ kan bâdâ siabbhâ abinè jâ. Jâ' bânnè upacara rè. Ta' mon upacara bâdâ, siap. Gerak. Bâdâ iyâ adâ' kan? Adâ'. Dhuli abinè, omor bârâmpa, mèyan? Omor 21. Èngghi, berarti sabhânjhârân bân kaulâ kacèk dhiddhi' nèka. Kaulâ omor 19. Berarti, mana komentar cengkol bi' ko' marèna. Jadi nèka termasuk kakak nèka, kakak. Bener kakak. Mon nèka 21, jâ' kaulâ omor 18 mangkèn. Kaulâ kelahiran taon 88. Oh, èngghi 19. Adzan. Mon adzan marèna ambu istirahat, adzan nèka jâwâb dhimèn, ta' èngghi? Èngghi, berkat sambi bukka', sambi ghu-ghângghu essèna. Ngènom, ah? Bhunten. Ta' arjhâng. Ta' lapar. Ta' kèra. Aghâr maurip, kan? Bahaya la, kèra nèka. Kèdhi ghi' bâdâ acara polè, kan, Pak? Èngghi. Napa acarana? Allahumma sholli ala Muhammad. Pramèla ka'dinto para rabu, karna akabin ka'dinto merupakan ibadah ta' padâ bân ibadah sè laèn. Anapa mè' ta' padâ bân ibadah sè laèn? Sèttong. Abhâjâng nèka ibadah, apasa nèka ibadah, zakat nèka ibadah, hajji nèka ibadah. Kèng dâri ibadah sè laèn sè palèng malarat ibadah parkabinan. Dhâddhi, sampèyan nèka mangkèn alako ibadah, sè ibadah nèka palèng malarat. Anapa ma' malarat? Bhâjâng nèka ghulâ bân ajunan kettat aturanna bhâjâng. Kodhu adhep bârâ', kodhu akalambhiyân, kodhu ta' ollè adhâ-kandhâ. Tapè abhâjâng ka'dinto bâktona nèng 5 mennit. Nèka mon abit, mon sè lekkas, samennit satengnga marè pon. Èngghi. Abhâjâng nèka 2 mennit nèka marè. Dhâddhi makè la kettat, kodhu adhep bârâ', kodhu akalambhiyân. Akabin kan ta' kodhu akalambhiyân, kan? Oh, ta' akalambhiyân, ghi. Sarongan apa? Oh, iyâ. Aghi' akalambhiyân tok, ghi. Ghi' lo' tamni bukka' kalambhiyân. Akabin nèka para rabu, lo' kettat padâ bân bhâjâng. Kèng akabin nèka bânnè 5 mennit. Akabin nèka molaè qabiltu sampè' arè kiamat, sampè' ka sowarghâ, parkabinan nèka pagghun. Apasa nèka ta' adhâ'âr, kèng apasa nèka nèng saarè. Molaè ombârâ fajjhâr sampè' compo' ta' arè. Nèka lastarè. Sementara akabin nèka molaè qabiltu nikahaha sampè' matè pagghun. Mon bâdâ orèng abhâjâng, bhâjângnga ta' bhâtal, ghulâ ta' ghetton. Jhâ' la nèng 2 mennit makè ghâtel kennèng jâ-kajâ. Mon bâdâ orèng apasa, pasana ta' bhâtal, ghulâ ta' kasambu', jhâ' nèng saarè, pola lapar kennèng ghibâ tèdung, arjhâng kennèng ghibâ ghellem jeddhing. Kèng mon bâdâ orèng akabin, pas sampè' 30 taon ta' atellak, sampè' 40 taon ta' atellak, nèka hebat ongghu, para rabu. Jhâ' ma' bisa apolong 30 taon, bâdâ tokarra, bâdâ cermeddhâ, bâdâ peggella, bâdâ seddhina bisa ta' bhâtal parkabinan. Nèka berarti orèng lakè' hebat. Èdu'aaghina Ustadz Abdurrahman, mandhâr parkabinan mandhâr lo' tal-bhâtalla. Amin. Mandhâr lo' alak-tellaghâ. Amin. Sè lakè' santrè, sè binè' santrè, kor sè lakè' ngastètè, sè binè' tè-ngatè, insyaallah èpastè dhâddhi jhudhu sampè' matè. Amin, tè. Apa mangkana lambâ' kan lamaran kan lambâ'. Mon orèng kodhâ ghellâ' non, lamaran nèka lambâ' kodhu bâdâ pelotan, Ka'. Mè' pelotan. Duwâ' kalowarga nèka ma'lè sajân atoktok, sajân atarètan. Kodhu bâdâ bâjhit, jhâ' ghâmpang aobâ, jhâ' lekkas ngejjhit mon bâdâ masalah. Ngèbâ tettel, sajân rapet, sajân abhuntel. Kodhu bâdâ dudul, jhâ' salèng du-ngaddhu, jhâ' salèng mamadul. Jhubâ' è bârâ' jhâ' paka tèmor, ta' nyamana è tèmor jhâ' paka bârâ', pas kodhu bâdâ gheddhâng. Nèka nè, anapa ma' gheddhâng dhing mantan nèka? Mè' ta' èberri' apel, anggur, anapa mè' gheddhâng? Gheddhâng nèka sangghât bân dhâng-ngaddhâng. Karna gheddhâng nèka wâ'-buwâ'ân sè pan marè abuwâ, ta' abuwâ du kalè, abuwâ sakalèyan pas matè, alakè sakalèyan èghibâ matè, abinè sakalèyan pas matè. Mangkana sè èghibâ gheddhâng, polana gheddhâng nèka ta' abuwâ du kalè. Mangkana mon è kanto è Kalimalang nèka, para rabu, è Karang Malang nèka, pas bâdâ gheddhâng marè abuwâ, pas ghi' nyolbu abuwâ'â polè, pogher ta' bârâs gheddhâng ajâ, Ka'. Bhunten, mon ghulâ, ghulâ èsoro bi' binè ghulâ, abinè polè èsoro ghulâ, ka orèng bâdâ. Mon ètako' ghulâ, haram èsoro. Ghulâ bârâ' mellè sè abinè polè. Terros. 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 Empa èlang bân bhungkana, ghu dhâddhi bhungkana gheddhâng. Nè' binèna mon gheddhâng nyompo. Èro terros ghulâ kèng ghulâ enten, jhâ' ghulâ rèng lakè' satèya ghulâ. Dhâddhi èsoro ghulâ bânnè kèng anu, èro. Torè adzan ghâllu. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Dhâddhi ibadah sè palèng malarat nèka, para rabu, perkawinan nèka ibadah palèng malarat. Apa napa? Ibadah sè palèng abit bâktona akabin nèka lho. Ngajhi nèka kasokanna sampèyan, kasokan ngajhi salèmpèr, ya atorè, sè makra, ya atorè. Apasa nèka nèng saarè, abhâjâng nèng 2 mennit, akabin nèka bâktona taonan. Nèka mon sampè' lanjhâng omor budiyân, mon pas mangkèn nèka omor 21, mon pas nèka omor 70, berarti 50 taon apolong bân sè binè'. Ibadah 50 taon, Ka'. Atokar bân arè. Mon pas ta' bhâtal sakalè, bisa ta' atellak, berarti nèka ibadah luar biasa. Mandhâr ta' lak-tellak, Ka'. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Sèttong. Nomer dua, anapa mè' malarat ibadah perkawinan nèka? Polana ibadah perkawinan nèka orèng kadhuwâ, para rabu. Sampèyan abhâjâng aberjemaah ka imamma. Imamma sampèyan abit. Mofaroko kan ta' ponapa sampèyan. Akabin kan kodhu kadhuwâ nèka, kodhu bâdâ lakè, kodhu bâdâ binè, kadhuwâ nèka. Sementara rèng lakè bân rèng binè kan ta' padâ pèkkèran, Ka'. Mapolong bhârâng duwâ' sè ta' padâ. Kan lakar ta' padâ sè èpapolong. Pèkkèranna ta' bâdâ èngghi, mon padâ kan mèndhâng peddhângan, ta'? Bahkan pèkkèranna ta' padâ, parasaan ta' padâ, kan bhidhâ. Orèng lakè' aghâr malolo. Kan sanèka rèng lakè', kan? Orèng binè' laon talèbât, mon la alân-jhâlân bisa beddhâ' satengnga jhâm ta' marè. Rèng lakè' cokop ngala' kocca, marè, kan? Ta' osa salènan, ta' osa mandi. Orèng lakè' ta' lebur akandhâ. Orèng binè' akandhâ ètto'. Kan la laèn nèka. Orèng lakè' ngangghuy akal, orèng binè' ngangghuy parasaan. Kan bhidhâ nèka. Mangkana hak tellak nèka ta' èbâghi ka rèng binè', èbâghi ka rèng lakè'. Polana rèng binè' ngangghuy parasaan, rèng lakè' ngangghuy akal. Mangkana sè ollè nellak nèka orèng lakè'. Dhâddhi rèng lakè' èpèkkèr ghâllu, cocok apa enjâ', teppa' apa enjâ', seddheng apa enjâ', nyaman apa enjâ'. Karna ngangghuy akal. Mon pas rèng binè' èberri' hak tellak, salagghuy tellak pa' kalè, sampèyan. Bâjâ' parasaan. Para rabu, akabin ka'dinto malarat sèttong, bâktona palèng abit. Adâ' ibadah sè abit rèng akabin. Hajji nèka nèng pa' arè, marè. Adâ' ibadah sè lebbi abit ètèmbhâng akabin. Nomer dua, mapolong dua orèng sè ta' padâ. Mon padâ ghâmpang, Ka'. Ta' padâ sè èpapolong nèka. Bhârâng ta' padâ, ca'na sèttongnga konèng, ca'na sèttongnga mèra, ca'na sèttongnga ka bârâ', ca'na sèttongnga ka tèmor. Kan nèka sè pas atokar lakè binè kan, ghi? Kan ghârâ-ghârâ ta' padâ nèka, lakar mapolong bhârâng ta' padâ nèka. Mangkana, torè du'aaghi, samoghâ sè kadhuwâ nèka sareng Allah èpadhâddhi judhu bâris, dhâddhi judhu sè ta' asa-pèsa polè, molaè dâri dhunnya kantos dâ' ka akhèrat. Dhâddhi judhuwân sè èkabhântal patè ca'èpon orèng Madhurâ, ta' asa-pèsa. Amin, Allahumma amin. Kaulâ andi' duwâ' tips. Bâdâ duwâ' parkara sè èbâdâ. Pakèngaè bi' sampèyan sè duwâ' nèka, mon èkaloppaè dhâggi' tèngghu hasèlla video nèka, ghi. Bâdâ duwâ', mon bi' Ustadz Abdurrahman sè duwâ' nèka èkalako, maka sampèyan insyaallah ta' kèra to' apèsa, insyaallah bhâkal apolong molaè dâri dhunnya sampè' kantos ka akhèrat. Duwâ' nèka, kèngaè. Sè nomer sèttong, dhân kaulâ madhâpa'a dhâbuna Allah. Allah adhâbu sanèka, "Wa asyiruhunna bil ma'ruf, fa in karihtumuhunna fa asa an takrahu syai'a wa yaj'alallahu fihi khairan katsira." Wa asyiruhunna bil ma'ruf. Ngapolonga sampèyan rèng lakè' ka rèng binè' kalabân bhâghus. Asyiru nèka ca'na na'-kana' santrè noro' wazan fa'ala. Wazan fa'ala nèka fa'idana lil musyarakah. Dhâddhi, asyiru sè èsoro lakar rèng lakè'. Tapè bânnè coma rèng lakè' sè kodhu bhâghus ka rèng binè', makè rèng binè' kodhu bhâghus ka orèng lakè'. Dhâddhi, mon bâdâ kalimat, "Qatala Zaidun Amron," nèka bânnè Zaid matè'èn Omar, tapè makè Omar matè'èna Zaid. Dhâddhi, atokar nya, akèkèt. Dhâddhi, sampèyan wajib bhâghus ka sè binè', sè binè' wajib bhâghus ka orèng lakè'. "Fa in karihtumuhunna," mon mangghi parkara sè ta' èkacocoghi, ta' kèra cocok, pagghun ta' kèra cocok kabbhi. Rajina sampèyan nèka manossa, mon manossa nèka pastè bâdâ salana. Iyâ, mon ghi' anyar, mon nga' nèka cè' la ollè pa' arè, mon ghi' 3 bulân, bu, kentong ghi' abu nangka. Èngghi, mon ghi' ollè sabulân, 2 bulân, adâ' salana. Nèka mon ghi' ollè pa' arè, nèka ollè samènggu, ollè 10 arè, 20 arè. Nèka sè binè' tapakpak bâtona sè èghighiri bi' Abdurrahman. Enjâ' bâto lang-alang dinna' è, ko'. Biyasa nèka. Dhâddhi mon sè binè' tapakpak sè sala bâtona. Coba andi' ana' duwâ' dhâggi' pas sè binè' tapakpak. Ghâr-jhâlângghârân bi' kita, iyâ. Biyasa manossa. Dhâddhi, "Wa asyiruhunna," èpakon ngapolong bhâghus, "fa in karihtumuhunna," mon mangghi bhârâng sè ta' èkacocoghin, Ustadz Abdurrahman, rajina sampèyan bâdâ tèngka sè ta' èkacocoghin, rajina sampèyan bâdâ bhârâng ta' èkasennengngin, ta' kèra cocok kabbhi. Sabhâligghâ, sè binè' bâdâ tèngkana Ustadz Abdurrahman sè ta' cocok ka Ustadzah Silvana Firdaus, Makkah. Sahabat Ibnu Abbas berkomentar kepada ayat, "Fa in karihtumuhunna fasbiru." Maka tambhâna ta' cocok nèka coma sèttong, sabbhâr. Sabbhâr. Dhâddhi akabin nèka mon terro serra, jhung sabbhârân. Ghi? Ghulâ andi' mal-amalan. Sampèyan dhâggi' nyarè kertas kosong, sampèyan bhâjâng sonnat, andi' wudu ghâllu bhâjâng sonnat, kertas kosong nèka bi' sampèyan sabâ' è bâng-labângnga sampèyan. Pas tolès tello' huruf nèka ghi, kènga'è. Ta' ollè tolès mangkèn, ta' ollè rekam mangkèn, tako' ta' mandhi. Nèka sabâ' ka bâng-labâng, pas tolès tello' huruf. Kènga'è huruffa. Ejjim, ekkap, ejjim. Jhâ bâri' fathah. Ja, ka, ja. Jhâ' ghellâ' ongghuwân, yâ. Coba ajunan sè ampon akabin, sè ollè 30 taon ta' tellak, sè ollè 40 taon ta' tellak. Ghu ta' karo nèka, kan? Tambhâna, kan? Ta' karo èjâ-kajâ, kan, ghi? Nemmo sè cocok, è dimma bâdâ rèng lakè' binè' bân rèng lakè' cocok, Ka'? Rèng lakè' binè' nèka ta' cocok, sè bâdâ kèng ècok-cocok, Ka'. Adâ' sè cocok. La pas tanya'aghi ka sè akabin, adâ' sè cocok bân binèna, kèng èjâ-kajâ. Adâ'. Kèng kapan ta' cocok, pas atellak abinè polè, nyangghu cocok ka kapan binè sè nomer duwâ'. Pan abit ta' kèra cocok, tellak polè. Akabin bân rèng binè' anyar polè, nyangghu cocok kapan abit. Ta' kèra cocok, tellak polè. Akabin rèng binè' anyar, paghemmet sakalèyan kabin kabbhi, ta' kèra bâdâ cocok para rabu. Lakar adâ' rèng cocok, sè bâdâ kèng ècok-cocok, Ka'. Maka tambhâna tadâ' polè. Sampèyan bân rajina. Ghulâ serrèng bâdâ, Pa', setiap pangajiân, jhung leggâ'ân dâdâ, jhung lapangan dâdâ, jhung rajâ'ân atè. Adâ' polè nèka. Jhung leggâ'ân dâdâ, jhung lapangan dâdâ, jhung leggâ'ân atè, jhung bâr-sabbhârân. Mon la lega atè, mon la rajâ dâdâ, insyaallah dhâddhi pasangan sè serra'. Dhimèn bâdâ sèttong carèta, bâdâ sèttong santrè acabis dâ' ka dâlemma kèyaè. "Kèyaè, dân ghulâ akabin ollè 7 taon nèka bân nè'-binè' ghulâ sè senneng karo lambâ' dâ' adâ' ngetthok, Kèyaè. 3 bulân. Marè nèka la pas atokar ta' bu-ambu sampè' mangkèn ruwet ta' bu-ambu." Dhâbuna kèyaè, "Kakè mon terro tao ajâwâbânna, Cong, coba lagghu' kakè dâ' enna' ngèbâ bujâ sè plastik." Entar kalagghuna santrè nèka ka dâlemma kèyaè ngèbâ bujâ sè plastik. Pas bi' kèyaè èghibâ entar ka pèngghir songay. "Mayu, noro' engko' entar ka pèngghir songay kakè, Cong." Entar ka pèngghir songay. Samponna pa' ka pèngghir songay, kèyaè nèka pas ngala' aèng dâri songay nèka sagellas. Ngala' aèng sagellas. Pas kèyaè adhâbu, "Coba ngala' bujâ saperghem sabâ' ka dâlem gellas jâ, Cong." Santrèna ngala' bujâ saperghem pas èsabâ' ka dâlem gellas sè bâdâ aèngnga nèka. Gellas la bâdâ bujâ, dâ. Pas bi' kèyaè nèka èpakon ènom. "Coba, gellas sè bâdâ bujâna jâ, Cong, ènom, Cong." "Èngghi, Kèyaè." Ènom sè bi' santrè nèka. Èpakon kèyaè. "Ènom polè, Cong." "Èngghi, Kèyaè." "Adâ' tèh pucuk, Cong?" "Adâ', Kèyaè." "Bâdâ larutan." "Ghibâ molè dâggi', Cong." "Èngghi, Kèyaè." Nèka. Bi' kèyaè soro ghibâ molè. Enten ghulâ insaf mangkèn. Ghulâ mangkèn ana' baik-baik. La nèka para rabu marè èberri'in bujâ saperghem èsoro ènom, marè èènom pas ètanya'aghi bi' kèyaè. "Dâ' remma rassana, Cong?" "Alhamdulillah, Kèyaè. Bânnè karo accèn, paè', Kèyaè." Jhâ' la bhârângan bujâ saperghem èsabâ' ka gellas, pas èro ènom aèngnga. Kèyaè marè dhâbu sanèka, "Coba ngala' bujâ saperghem polè, Cong, sabâ' ka dâlem songay jâ." Santrè ngala' bujâ saperghem pas èsabâ' ka dâlem songay. Songay marè èberri'in bujâ. Kèyaè nèka pas ngala' aèng dâri songay nèka sagellas pas èsoro ènom. Yâ ènom. Adâ' pa-apana rè. Pamolè kadâ' nèka. Songay marè èberri'in bujâ saperghem, èkala' aèng bi' kèyaè soro ènom ka santrè. Pan marè ènom tanya'aghi, "Arassa apa, Cong?" "Ta' assa-rassa, Kèyaè." "Jhâ' adâ' aèngnga, Kèyaè." Bânnya' bâdâ nèka, bâdâ aèngnga, carètana bâdâ. Ènom pas ètanya'aghi, "Accèn, Cong?" "Bhunten, Kèyaè, ta' accèn." "Mè' ta' accèn, jhâ' bujâna padâ saperghem, Cong. Gellas rè kan èberri' bujâ saperghem ghellâ'." "Èngghi, Kèyaè." "Songay jâ kan èberri' bujâ saperghem." "Èngghi, Kèyaè." "Kan bujâna padâ saperghem, Cong. Arapa sè è gellas mè' accèn, sè è songay mè' ta' accèn?" Jâwâb bi' santrè, "Yâ, jhâ' rèngan sè è songay nèka aèngnga bânnya', Kèyaè. Bâddhâna rajâ. Nèka jhâ' rèngan aèngnga dhiddhi' bâddhâna nè'-kènè', iyâ sè nèka accèna èghâressa, sè songay ta' èghâressa. Kèyaèna mè' sempa jâwâb, "Ngajhiyâ, Na', rèng akaluwarga. Kakè sè ruwet jâ bânnè masalah, bânnè bi' marghâna masalana kakè. Arapa tatangghâna jembhâr kakè mè' ruwet, tatangghâna senneng kakè mè' sossa? Kakè sè ruwet bân sossa bânnè bi' masalah, tapè dhâdhâna kakè jâ narèma masalah terlalu copè'. Mon dhâdhâ jâ copè', Cong, makè masalah nè'-kènè' dhâddhi marghâ atokar. Kèng mon dhâdhâ lega makè masalah rajâ jâ ta' kèra èghâressa. Maka sè kodhu èpabeccè' bânnè masalah sè èpanyèmpang, karna adâ' rèng odi' ta' andi' masalah, tapè dhâdhâna kakè kodhu lega bân rajâ narèma masalah. Ketahuilah, anakku, orang berkeluarga itu bahagia bukan karena memiliki pasangan yang sempurna, tetapi kebahagiaan dalam berkeluarga itu dimiliki oleh orang-orang yang mau menerima kekurangan pasangannya. Itulah kebahagiaan yang sesungguhnya." Ma' ta' kopa' kakè. Janimen, janimen. Enjâ' è Bun Tèmor, yâ. Adâ' orèng bâdâ sowarana, ko' nako'è. Jhâ' empo ngoca' lanjut, bâ enga' tang binè kakè, yu. Ah, tang binè empo ngoca' lanjut. Acarama maksodda. Ceramah. Iyâ, jiyâ la marè èberri' co'-koncong ghi' buru, Buk. Iyâ, ta' kor la marè èberri' makè co'-koncong, Buk. Jhâ' sè pentèng koncong karo. Wah, hai, ko. Sapa andi' binè konè' ka' arè, ka' arè? Hah? Aduh, nyamanan co'-koncong, yâ. Nyamanan co'-koncong. Paham sè maksod ghulâ ghi' buru kassa? Paham, ghi? Dhâddhi adâ' orèng ta' andi' masalah. Sadhâjâ nè andi' masalah, nè. Anè bâgiyân sè abinè, tanya'aghi. Sadhâjâ andi' masalah. Kan nèka moka-moka bermasalah kabbhi. Ta' langkong bâgiyân po-seppona, ta' langkong. Anapa? Anapa pagghun aghellâ', pagghun jembhâr, bânnè ta' andi' masalah. Tapè dhâdhâ sè narèma masalah èlegghâi. Mon dhâdhâ sè rajâ, mon dhâdhâ sè lega, masalah rajâ enga' napa pagghun ta' èghâressa. Kèng mon dhâdhâ sè copè', masalah nè'-kènè' dhâddhi marghâ. Maka bânnè masalah sè èpaèlang. Tadâ' rèng ta' andi' masalah. Tapè kodhu sabbhâr dhâdhâ, kodhu lega dhâdhâ, kodhu rajâ. Mola jhung sabbhârân, jhung leggâ'ân dhâdhâ. Insyaallah bhâkal dhâddhi keluarga sè sakinah, mawaddah warahmah. Semoga Ustadz Abdurrahman bân rajina Mbak Firdaus sareng Allah èpadhâddhi orèng sè lega dhâdhâ, lega atè, rajâ dhâdhâ, rajâ atè, sehingga enga' napa saos mangghi masalah ghi' rajâ'ân dhâdhâ sè narèma masalah nèka. Amin. Paham, paham, ghi? Pon, mertung nèka. Hah? Nyanyi kadâ' ghi buru jhuwâ, Buk. Hah? Dhing koncong. Oh, minta bhungkana. Ayo, iyâ, mayu. La, la, la. Mon èberri' bhungkana acerrèng nè' binè'an. La, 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 la. Yella. Ajâ la marè èberri' bân ka bhungkana apa, Jhuk? Pon, sèttong nèka. Dhâddhi keluarga nèka mon terro saè, adâ' polè, kecuali jim, kaf, jim. Karo nèka pon, adâ' polè. Èttong nèka. Sè nomer duwâ', abângkè, Bu', pasabbhâr. Wah, nga' rèng binè' rèya. Sakejjhâ'-sakejjhâ' ngangko, sakejjhâ'-sakejjhâ' ngambul, pas ablindes, kapan atokar, pas nutup labâng jendhâr, èko. Pas tèdung melkot ka dâlem kamar, sè lakè' nyalèkè'-nyalèkè' masemma', pas tanangnga ètompangngaghi, pas èkèpathaghi bâdhi bi' rèng binè'. Kèng lebur rèng binè', makè ngèpathaghi jhughâ akrettek, Ka', dâri pabâliyâ polè tanang jârèya. Oh, maso'. Maso'. Pon, nomer duwâ', terakhir. Ah, molèya ghulâ, mangellèya. Korang bisa ngonjhâng dhibi'. La, apa molè kadâ', ghulâ ta' bettah nèng. Pul, Pul, molè, Pul. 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 Molè. Molè. Talakong panitia. Nyarè ghisak beddhâi nèka. Cè' pènterra ngètèng berkat, dhika pakè bâgân tello' molèna. Hah? Apana jiyâ? Alèng jubul. Allahumma sholli ala Muhammad. Sè nomer dua, ghellâ' kan dhâbuna Allah, "Wa asyiruhunna bil ma'ruf." Sè ca'èpon sahabat Ibnu Abbas, "Fasbiru," tambhâna rèng akabin, rèng akaluwarga nèka mon terro bhâghussa karo kèng jhung sabbhârân, jhung lèghâ'ân atè, jhung rajâ'ân dhâdhâ. Sè nomer dua, dân kaulâ madhâpa'a dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, "La yafrak mu'minun mu'minatan in kariha minha khuluqa radiya minha khuluqan akhar." Rèng lakè' jhâ' ghâmpang peggel ka rèng binè', rèng binè' jhâ' ghâmpang cermet ka rèng lakè'. "In kariha minha khuluqa radiya minha khuluqan akhar." Mon bâdâ sèttong tèngka sè mapeggel, mon bâdâ sèttong tèngka sè macermet, coba tèmbhâng bân tèngka laèn sè masenneng. Mon sampèyan cermet ka binèna sampèyan, mon bâdâ sèttong tèngka cermet dhâri lakèna sampèyan, Bu', sèttong tèngka sè macermet, ma' ta' cocok, masakè' atè, ca'èpon Kanjeng Nabi, coba tèmbhâng kalabân tèngka sè laèn, ghu ta' bânnya'an sè masenneng bân sè masakè'. Conto, conto. Ompama è kanto nèka, è Karang Malang nèka bâdâ orèng binè' alabân ka lakèna, ompama. Kan bâdâ tor kadhâng kan sè lakè' ngoca' tello keccap, sè binè' 3 juz ta' ambu sakalè. Kan bâdâ kan, ghi? Bâdâ, bâdâ biyasana. Bâdâ. Aslina ghulâ ngabâlâ man-kamman, rèng binè' mon bânnya' akandhâ nèka bânnè kèng calèpèr, bânnè. Kèng lesso. Ta' ghi, Bu'? Lesso, jhâ' rèng binè' nèka alako maghi bâdâ è roma ta' ambu sakalè. Jhâ' molaè jhâgâna tèdung, sampè' tèdung polè alako tho', tèdungnga ghi' èkalako. Apa kan èngghi kan binè' kan lesso, kèng. Kan lesso. Rèng lakè' tor kadhâng neng-enneng, sala neng-enneng, aroko' alèka korèka èlang. Otabâ roko' èlang, pas sè binè' sè èsoro nyarè, "Dâ' emma roko' lè, ghellâ' ghu ta' è dinna' rèya, ghâjâ sarèyaghi." Akhèrra pas nyambit, pas anyabâ sè binè' sè nyambit, terro pas dâ'. Enga' rèng akèro adâ'. Enjâ' kakè, Ka', la ngala' embu, jhâ' rèngan bân dhibi' ta' alako, pas rèng rèpot sè ro nyaroko, kèng ta' mella' bikinna matan. Aramon sè dhibi' engko' jhâ' nga' tèko kalakowan di masa ta' madi mara kora di bâbâ di segi anan. Jhâ' karo roko' paghi' engko' nyaman dhibi' Arab. La cacrèng kakè sè koca' dhi, Bu'. Huh. Betul ya, ko'. Dhâddhi kèng lesso, mangkana ghulâ ngabâlâ man-kamman, yâ sè lakè' kodhu amaklum. Rèng binè' akandhâ bânnya' nèka bânnè kèng calèpèr, bânnè kèng cerewet. Ta' nyaman din-budinna, ko'. Allahumma sholli ala Muhammad. Abâ bâdâ biyasa, tapè nèka bânnè rèng binè' kanto nèka sè bânnya' è Bhângkalan. Sè lakè' ngoca', sè binè' ngoca'è. Mon sè lakè' mamala, sè binè' malaè. Mon sè lakè' acarèta, sè binè' nyarètaè dâ' emma, yu. Acarèta kèya nyarètaè. Ca'èpon Kanjeng Nabi, mon bâdâ sèttong tèngka sè ta' cocok dâri binèna, bâdâ sèttong tèngka sè masakè' dâri binèna, coba tèmbhâng bân tèngka sè laèn sè masenneng. Artèna sanèka, mon bâdâ rèng binè' alabân ka lakèna, alabân ka sè lakè', mon ètèngghu alabânna, bhâkal sakè' atè ghulâ bân sampèyan. Maka ca'èpon Nabi Muhammad, jhâ' tèngghu alabânna, coba tèmbhâng bân sè masenneng. Conto, bâdâ rèng binè' alabân ka sè lakè', maka sè lakè' ma'lè ta' ghâmpang sakè' atè sanèka. Tang binè' alabân. Yâ sala jhâ' rèngan alabân. Dhusa, naraka. Sala nèka jhâ' rèngan alabân. Tapè kan tang binè' salana coma sèttong, alabân. Sementara bhâghussa tang binè', ara-kora, abâ-kombâ, asapowan, aberseyan roma, ngandung, rembi', nyosowè, ngandung polè, rembi' polè, nyosowè polè, terros nyosowè polè, terros kan nyosowè polè, ju. Terros, wah, ghi' nyosowè polè. Kan nyosowè polè, kan? Wah, ghi' nyosowè polè. Ca' ghellâ' kakè ta' tao tok-tok bi' ko'. Engkè' kopèng aja sakalè aghellâ'. Kakè ta' tao jâ' ro'-noro'. Coba perhatikan, salana bârâmpa ghi' buru sèttong kan ghi? Alabân karo, sementara bhâghussa bânnya'. Gara-gara rèng binè' sampèyan romana kotor bâdâ sè arèngkessen, gara-gara rèng binè' kalambhi èbukka' kotor ètemmo bersè, gara-gara rèng binè' sampèyan ngèbâ bherrâs dhâddhi nasè', gara-gara rèng binè' sampèyan bâdâ sè ajâgâi, gara-gara rèng binè' sampèyan tèdung bâdâ sè aladhinè, gara-gara rèng binè' sampèyan jâgâna tèdung nemmo kopi, abâli' nemmo donat. Sehingga maksodda ampon èsadhiyâi. Salana coma sèttong, kan? Tapè bhâghussa lebbi 10. Masa' ghârâ-ghârâ sèttong kasala'an kabhâghusân nya'-bânnya' pas tadâ' artèna sama sakalè? Ca'èpon orèng kona lambâ', jhâ' sampè' ghârâ-ghârâ ojhân saarè nèmor sataon èpaleddhuk, jhâ' sampè' ghârâ-ghârâ sèttong kasala'an kabhâghusân nya'-bânnya' pas tadâ' artèna sama sakalè. Mas Abdurrahman. Marè neng-enneng, yu. Bhender, bhender. Perhatikan. Dhâddhi, mon binèna sampèyan sala, jhâ' tèngghu salana tok. Tèmbhâng bân sennengnga, tèmbhâng bân bhâghussa, binèna sampèyan ta' kèra bânnya'an salana, pagghun bânnya'an bhenderra. Sanèka jhughân, Lè' Firdaus. Mon lakèna sampèyan sè sala, Mas Abdurrahman sè kalèro, jhâ' tèngghu kalèrona tok. Rèng lakè' nèka jhâsana padâ rajâ. Rèng lakè' nèka lakar ta' ngandung, lakar ta' rembi', lakar ta' nyosowè. Tapè rèng lakè' nèka dhemmi rèng binè' nyabâ èkorbhânnaghi para rabu. Rèng lakè' nèka ca'èpon orèng kona ngangghuy èlmona kocèng bângal patè tako' lapar. Bârâmpa bânnya' rèng lakè' alako ka Malaysia, ghâgghâr è lantai 10, molaè mayyidda. Bâdâ napa tadâ'? Alako te'i ka Pangkal Pinang, ghâgghâr è tana, molaè jenazana ka kanto. Bâdâ napa tadâ'? Bâdâ. Alako majâng ka tasè', takellem bân pal-kapalla, makè mayyidda ta' molè, molè nyamana tok. Marghâna sèra? Tako' sè binè' lapar, tako' binè' ta' ngangghuy, tako' ana' terro, tako' ana' ta' padâ bân ana' tatangghâ. Mangkana rèng lakè' nèka tèngghu makè sè ta' alako ka jhâuna. Sè bâdâ è kanto nèka, lho, mangkat ghi' ghu-lagghu molè lem-malem, tengngana dâgâ lècèn, ghârighi' dâgâ dhâddhi pol-empol kabbhi. Lo' ètemmo sè kemma sè thèk-kenthèk la pas jâ-rajâ kabbhi. Kadhârina sara ghâllu lako. Marghâna sapa? Tako' sè binè' mellas bâdâ è roma. Mangkana sè lakè' pas dâgâ alagu, "Panas kepanasan, hujan kehujanan, demi anak istri rela ku jalani. Aku langkahkan kaki mencari rezeki. Kalau sudah kaya, mau kawin." Binèna sapa è tèmorra rè, Ka'? Jhâ' binè, jhâ' binè polè. Jhâ' binè polè. Pon, paham? Bâdâ bârâmpa ghi' buru? Bâdâ duwâ'. Nomer sèttong. Jâ-kajâ iko. Entok-tok bi' ko' marèna kakè. Apana sè ro jâ-kajâ? Supalang Abdul Rahman. Nomer sèttong ro-moro jâ-kajâ iko. Ta' nyaman, jâ-kajâ. Nyaman. Puh, palang rè. Pasabbhâr. Langsung ajâwâb jhung jâ-kajâ. La, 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 ongghu pas èkèngè'è jâ-kajâ netto' dhiyâ. Nomer sèttong, sabbhâr. Sè ènyamaè sabbhâr, jâ-kajâ. Dâ' iyâ, bânnè pas sèttong, jâ-kajâ iko. Langsung entar ka jâ-kajâ, la, la, la. Oh, nomer sèttong, sabbhâr. Sè ènyamaè sabbhâr, jâ-kajâ. Sè nomer duwâ'. Hah? Èlang. Nomer duwâ'. Nomer duwâ', papènter nèmbhâng, ghi. Dhâddhi, mon binèna sampèyan tempona sala, dhuli ngala'aghi tèmbhângan bi' sampèyan. Èngghi luwè nèko. Bu, ma' teppa' ka sè budhu mantan lakè' rèya. Sè koca' pènter, adhu. Ètemmo dâ' iyâ ngèbâ'aghi mercon ghellâ' kakè bi' ko'. Sè koca' papènter nèmbhâng, mon bâdâ sala dâri binèna sampèyan, jhâ' tèngghu salana tok, tapè tèmbhâng bân bhâghussa. Dâ' iyâ. Ghi luwè nèko. Paham, paham, ghi? Ghi. Dhâddhi, mon la duwâ' nèka èkalako, insyaallah dhâddhi keluarga sè sakinah, mawaddah warahmah, insyaallah tennang, senneng, jembhâr. Masalah kèng atokar, biyasa. Biyasa. Kodhu atokar. Rèng lakè binè atokar nèka normal. Sè ta' normal mon ta' atokar. Ghi biyasa, tokar nèka normal. Sè pentèng ghi' buru ka jhâlân. Duwâ' nèka, jhung sabbhârân, jhung jâ'-kajâ'ân. Mon bâdâ sala, jhâ' tèngghu sala tok, tèmbhâng bân bhâghussa. Insyaallah, sampèyan ta' kèra atellak makè sampè' bilâ. Kor duwâ' nèka kalako, ghi. Masalah kèng atokar, biyasa. Adâ' rèng lakè binè ta' atokar. Atokar nèka normal. Sè ta' normal nèka mon ta' atokar. Mon pas bâdâ rèng lakè binè, sataon ta' atokar, 2 taon ta' atokar, 3 taon ta' atokar, 4 taon ta' atokar. Haram kèng buwi kabbhi lakè binè kèng. Ta' bisa pagghun atokar, biyasa. Tokar nèka biyasa. Pon, paham, ghi? Wis, mandhâr èamallaghi, nah. Dhâr ditambâna kamanfaatan. Bân torè du'aaghi Mbak Firdaus mandhâr sareng Allah dhuli èparèngè katoronan. Karna ca'èpon orèng kona, ana' nèka talèna parkawinan. Mon sajân andi' ana', sajân sekken. Ca'èpon ulama, "La tahsulur rahma illa ba'da tawallud." Parasaan nèser nèka bhâkal samporna mon la andi' ana'. Mon ghi' ta' andi' ana', nèser kèng ta' patè samporna. Mon la andi' ana', nèser nèka samporna. Ghâlânon, balakè' bân babinè' ro kan la tadâ' parlona, ta' ènggi, Ka'? Parlo apa mon la balakè' bân babinè'? Kan lebur la ta' lebur jhuwa. Ta' lebur, lebur nèka kan marghâna glowing. Kan sanèka kan? Mon ghi' omor 20 ro, "Masya Allah, cantiknya," kan dâ' iyâ. Paling tercantik sedunia, luar biasa indahnya, tiada yang cacat dan tercela cantiknya. Apa ta' ènggi mon omor 20? Rambutnya terurai rapi, bengkongnya raja sekali. Omor 20. Kèng mon la omor 90, balakè' jhâ' makè alagu laèn laguna. Wajahmu dulu berseri-seri, senyummu dulu manis sekali, tetapi kini kèro' kakabbhi. Bahkan gigimu tinggal sebiji, èko. La balakè' ka babinè' nèka kan mon abahas lebur la ta' lebur, jhâ' la kèro' la. Andi' parlo? Iyâ la ta' andi' parlo mon la omor 90. Jhâ' apa sè èkaparlowa? Jhâ' balakè' tèdung è amper, babinè' melkot è dâpor. Bi' kompoy tanya'aghi, "Kakè mon tèdung mè' alaèn?" "Bâ, pola la. Makè apolong adâ' remma', ayo." Iyâ la apolong, bâdâ ghi' mon la apolong ghu ta' la amadâ' remma' dhibi'. Lo bisa, na'. Manossa jâ mon la towa karo tek-kettek, ayo. Mon kettek-kettek, la iyâ. Mangkana manossa jâ, na', iyâ. Mon ghi' ngodâ jâ. Kakè soro molè, ta' molè, Bul, Bul. Pora la. Molè, Bul. Bul. Molè. La balakè' bân babinè' nèko lebur la. Jhâ' rèngan la kèro', jhâ' rèngan la towa, iyâ la ta' andi' parlo. Aramè' pagghun apolong ta' atellak. Sèttong. Nèserra sajân rajâ, sajân towa, sajân nèser. Ma' nèser, ètalè'è kalabân ana', èbhugel kalabân kompoy, èpasekken kalabân pèyo'. Sanèka mangkana mon andi' ana' nèka sajân nèser, mangkana du'aaghi dhuli andi' ana'. Rèng binè' nè mon ghi' ta' andi' ana', kapan atokar? Lekkas molè, Ka', sakejjhâ' nyèmpang, sakejjhâ' ngambul, sakejjhâ' nangghing konè'è sanèka. Kèng mon la andi' ana' maghi sèttong, atokar bân lakèna, ta' molè lo' kèra buru, nyelkèt è budina jeddhing pas ngupload status. "Aku bertahan demi anak-anak. Bukan demi enak-enak." Èko. Dhâddhi du'aaghi, Lè' Firdaus mandhâr dhuli andi' ana'. Amin. Lè' Firdaus mandhâr bânnya'a ana'na. Amin. Lè' Firdaus bân taon mandhâr rembi'â. Amin. Jhâ' ro'-noro', yu. La amin bhâi. Bân taon mandhâr rembi'â. Amin. Bân rembi' mandhâr kembhârâ. Dhâddhi lèma kalè bân langsung 10 ana' kakè. Amin, ko'. Amin. Ma' dâ' iyâ kakè sè amin. Amin. Enten nèko. Lo' pa-apa makè rembi' bân taon, sè pentèng lahèrra ghâmpang, ana'na sehat, embu'na salamet, ta' pa-apa. Anapa makè rembi' bân taon mon ghâmpang, salamet, sehat? Kaulâ toman mangghi è Facebook, è Afrika nèka bâdâ rèng binè' andi' ana' 46. Nèka dinobatkan wanita tersubur di dunia. 46, Ka'. Kaulâ mèkkèr, mon sampè' ennem jâ ta' osa ajhem, asim bângal to, hasim dâ' langsung. Iyâ. On. Dhâr padâ tekka hajhât kabbhi. Dhâr padâ bhâjjhrâ kabbhi. Dhâr padâ salamet. Demikian. Sajjhâm pon. Sekilas info. Hah? Korang? Yâ dimma mon binè' toman ta' korang dimma, Bu? Anapa? Yâ mèghi ngonjhânga jhâ' engko' lè dinna' satèya, Bu. Saka'dinto sè bisa èpadâpa', sanaos sambi aghâjâ', samoghâ'â bâdâ manfaatta bân bisa èamallaghi. Insyaallah duwâ' nèka kor èamallaghi, baik sè ghi' abinèya mantan anyar, otabâ sè la mantan laju, otabâ sè ghi' ta' abinè, kor duwâ' nèka amallaghi. Jhung sabbhârân, jhung pènterran nèmbhâng, insyaallah bhâkal dhâddhi kalowarga sè saè. Mon bâdâ kalowarga nèka ta' saè, insyaallah sala sèttong sè duwâ' nèka bâdâ sè tadâ', para rabu. Pon, dhâr bisa ngamallaghi, ghi. Dhâr bisa ngamallaghi, mandhâr bisa'a ajâgâ. Insyaallah dhâddhi keluarga sè sakinah mawaddah warahmah. Demikian sekilas info. Saya bersama seluruh kru yang bertugas mohon undur diri dari hadapan Anda. Jangan ke mana-mana, karena saya juga tidak akan ke mana-mana. Kita lanjut setelah pariwara berikut ini. Bila ada kaca pecah, jangan disimpan di lemari besi. Bila ada kata-kata yang salah, jangan dilaporkan sama Pak Polisi. Buah nanas, buah semangka, buah salak, buah rambutan, itulah nama buah-buahan. Akhiran, tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.